aleyküm, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri aqqında öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men Lilâ Vecat çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Moskva şeerinde yüz bergen uragan neticesinde on bir insan elâk oldı ve elliden ziyade insan zararlandı. Bugün Dostluq halqlar evinde Qırım halqlar medeniyetiniñ tarihı mevzuda tögerek masa olıp keçti. Teplovka köyünde tantanalı şekilde yunan-roma küreşi boyunca sektsiya açıldı. Bizim vatandaşımız Fevzi Osmanov Rusiye boyunca eñ mütehassıslı aydavcılarnıñ sırasına kirdi. Saratov vilâyetinde Krasnodar aliy aviatsion uçucıler oquv yurtu aviabazasınıñ An 26 uçağı yıqılıp tüşti. Bir arbiy hızmetçi elâk oldı, ekipajnıñ beş azası hastahanege yetkizildi. Bunı Mudafaa nazirliginiñ malümat ve kütleviy kommunikatsiya departamenti haber ete. Bu vaqia oquv-idman uçuv devamında öz berdi, uçaqta ekipajnıñ altı azası buluna edi. Qayd etile ki, Balaşov ava limanına engen vaqıt uçaq eniş parametrlerini becermedi, qattı eniş sebebinden o yanıp başladı. Moskva qaza neticesinde on bir insan elâk oldı ve elliden ziyade insan zararlandı. Küçlü yağmur ve qaşırğa sebebinden paytaht regionında yüzlerce terekler yıqıldı, arabalar uruldı, cemiyet naqliye areketi qarıştı. Yel sürâtı saniyede 16 metrgece yetti. Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ tahminlerine köre, ava yaramay olğanda qazalar ola bile, bu em elektr tiremeler, em terekler yıqıluvı, em yol naqliye qazaları, atta reklam inşaatları bozulıp yıqılması mümkün. Sağlıq saqlav departamentiniñ matbuat hızmeti haber ete ki, hastalar Moskva tibbiy teşkilârına oğrağanda tibbiy yardım deryal ve tolu şekilde kösterile. Bu sene Qırımda resmiy şekilde 500 plâj açılacaq. Bu aqta Sudaqta Nazirler Şurasınıñ nevbetteki toplaşuvında kurort ve turizm naziriniñ muavini İgor Kotlâr haber etti. Bundan ğayrı, regionnıñ iqtisadiy inkişafını, köy hocalıq hususiyetlerini, Sudaq plâjlarınıñ vaziyetini ve ögdeki kurort mevsimini muzakere ettiler. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov çıqış toplaşuvnıñ neticelerini çıqararaq qayd etti ki, Sudaq turistler içün merkeziy yer ola bile. Onıñ fikirince, şeerniñ tabiat şaraitleri ve yaratılğan kurort infrastruktura tek ananeviy plâj raatlanuvı sevgen turistlerni degil de, ekstremal eglenceler aveskârlarını celp ete bilecek. Çistota есть. Есть, конечно, ну, какие-то мелкие детали, но тем не менее, то есть, как бы, могу сказать, что Судак готов к курортному сезону, и туристы могут спокойно, и крымчане приезжать, отдыхать. Öz başımca qurucılıq ile vaziyetni Sergey Aksönov yerli prokuratura vekilleri ile muzakere etti. Qanunsız qurucılıq ile küreşte küçlerini birleştirmek qararı çıqarıldı. Слово незаконное, оно на сегодняшний день подразумевает нарушение всех нормативов, мыслимых и немыслимых. Это и по расстоянию от уреза воды, и по наличию канализации, системы водоподачи, водоотведения, ну и так далее. То есть, ну, на самом деле там зрелища жуткие были, то есть вот на некоторых объектах мы с вами посмотрели, эллинги так называемые, ну просто страшилище такое, которое там никому нельзя показывать. Kurort ve turizm naziriniñ muavini İgor Kotlâr öz maruzası devamında bildirdi ki, bu sene yarımada territoriyasında er kes içün ruhset etilgen plâjlarnıñ sayısı arttırılacaq. Bunen beraber, qapalı plâjlarnıñ sayısı evelki derecede qalacaq. Qapalı plâjlar kategoriyasına ayrı alda bala plâjları kire. В Судаке будет функционировать 27 пляжей, из них три пляжа детских и три пляжа лечебных. Таким образом, мы понимаем, что 21 пляж – это пляж с общей фор, общедоступных пляжа, и никаких ограничений на этот 21 пляж быть не должно. Qayd etmeli ki, keçken sene Qırımda 367 plâj çalışa edi, bu sene ise resmiy şekilde 50 plâj açılacaq. Bundan ğayrı çıqış muşavere ketişatında Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bugün olacaq modul sport zalını ziyaret etti. Qayd etmek kerek ki, o sportzal Er bir mesken yerde adlı leyha çerçivesinde qurula. Programma Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ destegi ile amelge keçirile. Devlet Şuranıñ reisi Vladimir Konstantinov bu leyhanıñ müimligini ayrıca qayd etti. Первый пилотный проект, если он будет успешен, а я в этом абсолютно убежден, это модульный спортивный зал комплексный, где несколько видов спорта будет представлено и разовьет федерация на местах. Мы можем эту программу развития спорта по регионам Крыма представить на ближайшие 10 лет. Поэтому они первые, кто добежал с экспертизы до проекта. И, конечно, э, я хотел бы, чтобы было поручение министру спорта, так сказать, при изыскивать возможности этот проект э, все-таки толкать. Мы Vladimir Konstantinovnıñ fikirince, bu leyha sebebi ile Qırım regionları boyunca sportzallar yetişmemezligi meselesi çezilecek. Qayd etmeli ki, onıñ açıluvı endi yarın olıp keçecek. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde 2015-2017 senelerde rusiyelili alimler ilim namzetlerine devlet destek köstermek içün Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ grantı berildi. Grantı universitetniñ yaş tedqiqatçılar kollektivi elde etti. Olarnıñ reberi Qırım federal universiteti Tavriya akademiyasınıñ algebra ve funktsional talil kafedrasınıñ dotsenti Födor Stanâkin ola. Tedbirde aliy oquv yurtunıñ reberligi, Qırım federal universitetiniñ ilmiy şura azaları, professorlar ve ocalar iştirak ettiler. Şerefli grant ile mahsus kelgen musafir Cenübiy federal okrugta prezidentniñ temsilcisi Vladimir Gurba taqdirledi. Сказал, что в целом в рамках Южного федерального округа 29 грантов получено. Южный федеральный университет, он является одним из базовых э, для Крымского федеральный университет. Точно таким же является. Естественно, что уровень образовательной деятельности, он выравнивается сейчас. И я посмотрел по прошлому году и позапрошлый год, когда мы сравнительно сделаем, о том, что мы видим, что школа крымская, она достаточно стабильна, устойчива, имеет наращивание возможностей не только э, вы знаете, еще нужно говорить о том, что гранты были получены за изучение тематики, которая касалась космоса, экологии, проблем моря, э, не говоря уже о традиционной физике, математике, точных науках сознания. И это говорит о том, что в самом деле у нас спектр научной деятельности у молодых специалистов достаточно широк. Это э, свидетельствует о том, что есть стремление усовершенствовать систему технологического обеспечения и развития государства в целом. Bugün Dostluq halqlar evinde Qırım halqlar medeniyetiniñ tarihı mevzuda tögerek masa olıp keçti. İştirakçiler Qırımnıñ zemaneviy vaziyetini ve kelecekte inkişaf etilecek meselelerini muzakere ettiler. Olar milliy munasebetler saasında devlet siyasetine yañı kontseptual yanaşmalarnı talap eteler. Tafsilâtlarnı Asan Abibullayev bile. Halqlar dostluq eviniñ regionlarara halqara işbirligi bölükniñ müdiri Yakov Slutskiy ayta ki, bugünki tedbir biraz başqa format keçe, çünki adetince böyle körüşüvlerinde Qırımnıñ milliy-medeniy muhtariyetler vekilleri toplansa, bugün bu gençler ile yañı seviyede becerilgen iş. Onıñ fikrine köre, er bir devlet inkişafı içün faal, maneviy, beden ve aqıl-faraset ceetten inkişaf etken yaş nesilniñ terbiyelemek esas vazifelerinden biri sayıla. Tamam olar cemiyet kelecekte inkişaf etmesi içün qaviy temel sayılalar. Мы э, начинаем с ними работать в системе межнациональных отношений. И вот э, как раз идеология, та, э, та, которая присутствовала на всех наших других мероприятиях, сегодня она прозвучит э, от молодежи. Молодежь не просто присутствует на нашем э, круглом столе как э, зрители, а они сегодня активные участники, они сегодня выступают с докладами о культуре, о традициях тех национальностей, которые они представляют. Я считаю, что это определенный прорыв и новый этап работы э, Дома дружбы. Tögerek masa işi ketişatında iştirakçiler taqdim etilgen halqlarnıñ tarihı, medeniyeti, ananeleri ve urf-adetleri aqqında tarif ettiler. Öz nevbetinde Maliye iqtisadiyat kolleciniñ ekinci kurs studenti Mustafa Usmanov iştirakçilerge qırımtatar halqınıñ tarihi ve medeniyeti aqqında ikâye etti. Я думаю, данное мероприятие стоит проводить и нужно проводить э, в радиусе не только колледжей, но и школьников, и университетов, и открывать это более ну, обширно, как бы, чтобы подрастающее поколение более понимало, с чем, ну, о чем идет речь, в общем, вот, ну, были более осведомлены, что и как вообще в Крыму, так как Крым многонациональный. Maliye iqtisadiyat kolleciniñ ekinci kurs studenti Nikita Li Koreya halqınıñ tarihi ve medeniyeti aqqında tarif etti. O qayd etti, böyle tedbirler öz qomşumnıñ tarihını bilmege yardım ete. По моему мнению, вот эти мероприятия должны проходить и как можно ну, часто, потому что они должны быть плодотворны и вносить э, нынешнему поколению какие-то знания о своих народах, потому что они должны знать свою историю, культуру и так далее. Bundan ğayrı Halqlar dostluq evi ve Maliye iqtisadiyat kolleji arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. По нашему мнению, на сегодняшний день воспитание э, студентов э, в стенах колледжа э, без э, сочетания того, что они должны знать э, о своем языке родном, э, о своей культуре национальной. И самое главное, это принцип э, равенства развития языков и культур, сочетание подписания соглашения колледжа как раз лучше сформирует на сегодняшний день современного специалиста. Bu tedbirniñ maqsadı yaşlarda milliy menlik duyğusını, Qırım Cumhuriyet halqlarınıñ ananelerine ve urf-adetlerine ürmet terbiyelemek. İştirakçilerniñ fikirince, bu Halqlar dostluq eviniñ işinde yañı adı ve yañı basamaq. Asan Abiblayev, Vsevolod Matrosov, Millet telekanalı. Qırım Cumhuriyeti boyunca Rospotrebnadzor idaresiniñ mütehassısları yarımadanıñ şeerlerinde ve rayonlarında qısqartqılar faalligi qayd etmege devam eteler. Yıl yıl başlağanda berli tedaviylev profilaktik teşkilâtlarğa qısqartqılar yapışqanı sebebinden bir yarım biñden insan, şu cümleden 828 bala muracaat etti. Sultaniye Seytekaeva tafsilâtlar ile. Keçken devirde qısqartqı virus entsefalitke qarşı biñden ziyade grajdanğa aşılama yaptılar. Ealiniñ ekseriy qısmı Qırımnıñ dağ-orman yerlerine, parklarğa, skverlerge barğanda qısqartqı yapışqanından zarar kördi. Bu yarımada territoriyasında qısqartqılar ola bilgen yerniñ kenişlenmesi aqta malümat taşıy. Мы наблюдаем большое количество пострадавших в горно-лесной местности. То есть это ЮБК, это Алушта, Ялта, предгорная часть Крыма. В основном, ну, как, как понятно, что это лесная зона, больше посещают лес, лесные массивы, и поэтому, и, естественно, и пострадавших больше оттуда. Esasen qısqartqı ot üstünde ya da terekniñ aşağı pıtaqlarında oturğan adamlarğa yapışa. Qısqartqı tişlemesin deseñiz, böyle adiy qaidelerge diqqat ayırmaq kerek. Первое – это носить соответствующую одежду, она должна быть однотонная, светлая, чтобы было видно, что ползет клещ, чтобы его своевременно удалить. Да? Это должны быть вещи, которые плотно прилегать к телу человека, это манжеты на рубашке, заправлять нужно штаны в сапоги и в обувь, естественно, пользоваться репеллентами, то есть это средства, которые отпугивают насекомых в целом и в клещей в частности. Er alda, eger sizni qısqartqı tişlese, sizge aşılama yapılğanmı, yoqmı, mıtlaqa yaqın yerleşken profilaktika punktına muracaat etmek kerek. Ve siz bunı ne qadar erte yapsañız, qısqartqı tişlegeni aqibetlerinden qorçalanmaq içün o qadar çoq imkân olur. Çoqusılar özleri qısqartqılar tişlememesi eñ adiy usullarını bileler. Детство мое прошло в Сибири. Там нам каждый год школьникам ставили от энцефалита прививки под лопатку. Очень болезненные. И клещи нам часто нас кусали. А если клещ прицепился уже, ну, если он только-только, можно и самому, конечно, там, или подсолнечным маслом, там, тройным одеколоном. А лучше обратиться к врачам, к специалистам, они сами это сделают. Ну, при советской власти самолеты летали и обрызгивали это постоянно. Так что не было проблемы ни клещей, ничего. Это надо регулярно уничтожать. Rospotrebnadzorda em de haber ettiler ki, Qırım Cumhuriyeti belediye teşkilâtlar territoriyasında akaritsid işlevler yani obrabotkalar keçirile. Endi üç yüzden ziyade gektar yer, şu cümleden yağ sağlamlaştıruv müessiseler territoriyası işlenildi. Halqara bala künü arfesinde Saq rayonınıñ Moloçnoye köyünde sportçılarnıñ çıqışları numayış etildi. Yaqınlarda mında mektep sportzalarında yañı aletler peyda oldı. Endi sportçılar güzel şaraitlerde idman ete bileler. Tafsilâtlar levhamızda. Çoqtan-çoq iştirakçiler, olarnıñ arasında boksçılar, küreşçiler, qarışıq küreş sanatlarınıñ sportçıları öz küçlerini ve yüksek mütehassıslığını numayış ettiler. Qırım Cumhuriyet sport nazirliginden sport salonına güzel bahşış olaraq yañı tatami berildi. Endi mında yaşağan balalar öz sport seviyesini inkişaf ete bileler. Были показательные такие выступления. У нас в Сакском районе также очень развит спорт. Администрация очень большую у нас выделяется и средства, и большое внимание для развития. Будем, конечно, проводить больше спортивных мероприятий. Будем проводить, я думаю, тот же самый фитнес для мам, для пап. И также будем привлекать больше молодежи и будем способствовать и помогать в развитии спорта. Tedbirni muzıkal programma yaraştırdı. Atta ciddiy sportçılarnıñ yüzünde tebessüm peyda oldı. Bal oyunları, rus halq oyunları ve, elbette, coşqun qaytarma çoq milletli Qırımnıñ dülberligini aks ettirdi. Мы вот на всех уровнях, как говорится, вот все делаем для того, чтобы спорт сегодня ну, развивался и имел. надежду на будущее стать каким-то увлечением, допустим, для детей, для организации детей после уроков. То есть речь идет о внеурочной занятости детей в первую очередь. İdmancılar, nam qazanğan sport ustaları ve sport mektepleriniñ müdirleri yaş sportçılarğa göñül kötergen sözlerni bağışladılar. Olarnıñ er biri qayd etti ki, böyle kibi çıqışlarnıñ maqsadı sport inkişafına isse qoşmaq ve yaşlarnı sağlam ayat tarzına celp etmektir. И благодаря совместными усилиями Министерства спорта, детской и юношеской спортивной школы номер 5, общеобразовательной школы села Молочного, как бы вот школа получила данный ковер, и я надеюсь, что на этом ковре будут расти чемпионы и призеры Республики Крым и не только. Здесь очень великолепный тренер Сейдалиев. Здесь будут дети и здесь будут чемпионы. И я больше чем уверен, что они будут защищать и первенца, и Республику Крым, и на всесоюзных Россию будут защищать. Bugün Moloçnoye köyünde sport inkişaf etmesi içün episi şaraitler yaratıldı. Yerli sakinler ve memuriyet vekilleri eminler, olar umumrusiye seviyede, belki de halqara klass sportçılarnı terbiyelep olurlar. Ervin Emiraliyev, Sabriye Halilâyeva, Enver Ablâziz Millet içün. Sport bayramı em de Aqmescit rayonınıñ sakinleri içün olıp keçti. Teplovka köyünde tantanalı şekilde yunan-roma küreşi boyunca sektsiya açıldı. Tedbirde cemaat ve siyasiy erbaplar iştirak ettiler. Merasimde bizim televizion taqımımız da bulundı. Aqmescit rayonınıñ Teplovka köyünde yunan-roma küreşi boyunca sektsiyası küzden başlap çalışa. Bir qaç ay devamında yerli sportçılar ve idmancılar tantanalı açıluvğa azırladılar. Mında sekizden on beş yaşqa qadar yaş sportçılar yunan-roma küreşinen oğraşalar. Tantanalı tedbir ketişatında sportçılarğa hoş ediye, yani on kilolıq eki taş bağışladılar. Bundan ğayrı, Yunan-Roma küreş federatsiyasınıñ vekilleri Qırım çempionatında birinci yer qazanğan sportçı Amet Beytullayevni hayırladılar. On dört yaşlı Amet yunan-roma küreşinen yaqında oğraşıp başlandı, amma buña baqmadan Qırım çempionı oldı. Мне как бы друзья подсказали по школе, то что тут открывается клуб. Потихоньку-потихоньку начал заниматься, приемы изучать. У меня есть цель, я хочу, ну, поучаствовать в всероссийских турнирах по России, по Европе. Yunan-roma küreşinen ellige yaqın sportçı oğraşalar. Olar tek Teplovka köyünden degil de, diger yaqın yerleşken köylerden de toplanalar. Aqmescit rayonınıñ belediye idaresiniñ başı Mihail Makeyev sport inkişafınıñ müimligini qayd etti. Мы с вами понимаем, что дело физического воспитания подрастающего поколения – это первоочередное. Бодрость духа, бодрость и здравие наших детей, нашей смены – это просто первая необходимость, чтобы дети действительно были заняты не на улице, а максимально были заняты спортом, развивались духовно, нравственно и физически. Qayd etmek kerek ki, eki yıl devamında Aqmescit rayonında beş sport sektsiyası açıldı. Sultaniye Mecit, Ali Mametov, Millet içün. WorldSkills Russia çempionatınıñ Qırım aydavcı üçünci yerni qazandı. Молодые профессионалы adlı çempionat Rusiyede eñ miqyaslıdır, çünki mında Rusiyeniñ episi köşelerinden kelgen aydavcılar öz istidatını numayış etip oldılar. Bu yarışta biñden ziyade iştirakçi oldı. Bizim vatandaşımız Fevzi Osmanov olarnıñ arasında mukâfat qazanğanlardan biri oldı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Ustalar üç kategoriya ve dört intizamlar çerçivesinde öz qabiliyetlerini taqdim ettiler. Umumrusiye yarışında Qırımnı Fevzi Osmanov taqdim etti. O, aydavcı olıp üç yıl devamında çalışa, bütün Qırım boyunca adamlarnı taşıy. Yarışta o, üçünci yerge nail oldı. Fevzi ayta ki, onıñ zenaatı mehanik, amma maşnalarnen balalıqtan oğraşa. Ну, изначально мы знакомились с техникой. У нас было Başından biz tehnikanen tanıştıq. Bizge üç avtobus berildi. Olarğa az, orta ve çoq adam sığa edi. Başta biz ekstremal şekilde araba aydadıq. Soñ oñaytlı aydav başladı. Bu vaqıt araba salonında qolunda suv ile bardaq olmalı ve bir tamçı suv tökülmesi mümkün degil. Bu yarışta Rusiyeniñ çeşit rayonlarından iştirakçiler toplandı. Bu Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar civarı, Kirov ve Râzan vilâyeti oldı. Olarğa eñ zemaneviy avtobuslarnı taqdim ettiler. Elvis Osmanov, Fevzi Osmanov çalışqan taşıyıcı şirketiniñ müdiri bu tedbir aqta eşitip, onı teklif etti. Ayta ki, yarışta iştirak etmek qararı birden keldi ve neticeler böyle olur dep beklemegen edi. На совещании, когда Muşaverede yarışqa baracaq namzet aqqında sual peyda oldı. Men birden Fevzi Remziyeviçni teklif ettim. Bu teklifni er kes bir ağızdan qabul etti. Üçünci yerni qazandıq ve men bilsem bu yahşı netice. Kelecek yılda biz birinci yerni qazanmağa planlaştıramız. Bu yarışnıñ maqsadı mütehassıs bilgilerini mükemmelleştirmek, gençler arasında cemaat naqliyesiniñ aydavcısı zenaatınıñ rolüni ve rağbetligini yükseltmek. Lilâ Vecat, Fatime Şalverova, Akim Bekirov, Millet içün. Gonka geroyev adlı leyha qısqa teneffüsten soñ kene Qırımğa qayttı. 30 maniadan ziyade ile on bir kilometrlik kross çapuvını eñ cesür ve emin iştirakçiler sınamağa azır ediler. Yarışta bizim mühbirlerimiz de bulundı. Liga Geroyev, bu unikal taqım. Bu taqım federal mikyazlı içtimaiy ve sport leyhalarını teşkil ete. Bu leyhalar Rusiye cemaatınıñ eñ faal ve ilerilgen içtimaiy gruppalarını qaplap ala. İştirakçiler 30 maniadan ziyade ile on bir kilometrlik kross çapuvnı yeñmek kerek ediler. Merasimniñ iştirakçisi Safiulin Marsel yarışta ilk kere iştirak ete, öz küçüni sınamaq içün yarışqa kelgen. Vidite, pogoda kak predvkuşayet, vse budet segodnâ zameçatelno. Ya şçitayu, çto pogoda udalas, ne jarko i ne holodno, poetomu vse u nas poluçitsa segodnâ. Bu yıl yarışta 1300 iştirakçi qatnaştı, olar 130 taqımnı taqdim ettiler. Güzel neticeler köstermek içün episi iştirakçiler yıl devamında azırlıqlar kördiler. Taqımlar nevbetten çaptılar, olarnıñ arasında beş daqiqalı teneffüs qaldı. Olarnıñ er birine talimatçı refaqatlıq etti. Cıyında taqım on adamdan teşkil edi. Rusiye Federatsiyası Federal Toplaşuvınıñ Devlet Duma mebusı aytqanına köre, maneviy ceetten azır olmaq kerek ve taqımnıñ ruhu olmalı. Понятно, что были добавлены сегодня на, на, на этой гонке героев у нас и препятствия дополнительные. Я думаю, будет много интересного. Ну, знаете, да, сложно, да, во многом кажется непреодолимо, но главное быть готовым морально к этому и командный дух. Поэтому вот вместе у ребят, я уверен, все получится. Я тоже хочу пройти, я сегодня в этот раз не бегу, обязательно побегу в июле. Вот, но сегодня обязательно хочу посмотреть, как ребята преодолевают препятствия. Поэтому действительно это настоящий спортивный праздник, настоящий военно-патриотический праздник. Очень здорово, что вот у нас это вот общий федеральный masştab, и к нему присоединился Крым. İyülniñ birinde Angarskiy adlı poligonda taqımlar yarışacaqlar. Yarışlar dört kategoriya boyunda keçecek, bu erkekler, qızlar, çiftler ve taqımlar. Eñ küçlü, eñ küçlüler superfinalğa çıqacaqlar, o sentâbrniñ doquzında Moskvağa yaqın Alabino köyünde olıp keçecek. Nuriye Azizova, Alime Kaybullayeva, Alişer Alimov, Millet içün. Plâj voleybolı, dart, skandinav yürüşi, yoga ve çoqusı diger meraqlı sport çeşitleriniñ aveskârları içün yarışlar. Bular episi Saq şeerinde Joltıy batiskaf adlı festivalde taqdim etildi. Tedbir aqiqiy sport bayramı ve sağlam ayat tarzına çevirildi. Şimdi Saq şeeriniñ yalısında deñiz sport oyunlarınıñ festivali keçe. Teşkilâtçılarnıñ fikirine köre, bu festival aqiqiy aile raatlanmasını kösterecek. Tedbir teşkilâtçısı Aleksandr Rokotsıl qayd etkenine köre, festival birinci sefer ötkerile. Festival aqiqiy aile faal sport raatlanuvınıñ imkânlarını numayış ete. Более şestnadtsati vidov sporta, ojidayem gostey okolo dvuh-treh tısяч çelovek. V obşem, na danıy moment uje na territorii poltorı tısячи çelovek, kak bı, i kak bı ljudi podъезжают, smotrят, i, nu, nam oçen nravitsya, çto kak bı Sakskiy region možet sebe pozvolit provedeniye takih festivaley, vidite, solntse nam pozvolâet. И мы 45 лет лечили, а теперь еще как бы и оздоравливаем и проводим как бы фестивали активных образа жизни. Yuliana Kolesnikova festival keçirilüvi aqqında eşitip, Saq şeerine Aqyardan keldi. Onıñ bildirgenine köre, bu raatlıq künlerini kayaklarda yaldamağa ögrenmege qarar aldı. A esli v sluçaye vot, esli kayaking pereverнулся, çto sdelat? V sluçaye, esli u vas proizoşol perevorot, vot, İz kayaka vı vıvalites samostoyatelno, potomu çto vı ni k çemu ne pristegnuty. Da. Vot. Ostanetsya, esli vı ostались na vode, slit vodu. Dlâ etogo k vam podhodit instruktor. Vı prosto derjites v eto vremya za kayak, vas derjit na vode spasatelnyy jilet. Vot. Instruktor perevoraçivaet, slivaet iz lodki vodu, i uje potom vı vılezayete. Ya seyças otdelno pokaju, kak mı pravilno budem vılezat na kayak. Eduard Qırımğa Moskva şeerinden keldi. Yarımadamızda raatlanmaqnı begene. Memnüniyet ile plâj voleybolında iştirak etti. Rebât, igrayte na menâ! Aleksandr Malahov Râzan şeerinden keldi. Birinci sefer akvalangnen suvğa battı. Özüni suv sport çeşitleriniñ aveskârı, dayvingni ise meraqlı sport çeşiti dep saya. Первый раз погружаюсь вообще дайвингом, как это называется, вообще первый раз занимаюсь. Все необычно тут. Если ты ныряешь без ничего, вот ты ничего не видишь. Я вот просто в бассейн хожу, и там все видно. Но в море вода соленая и свежая. Ну, короче, мне тут нравится. Всей семьей, муж и двое детей. Нам очень нравится, весело. Ребенок с удовольствием ныряет с аквалангом. Старшая, кроме прогулки по саду, пока не нашла для себя занятий, но все очень весело. Дайвинг Александрden ğayrı diger musafirlerni de ayrette qaldırdı. Работаете только ластами, медленно. Вдох секунды 3-4, 5, медленный такой. На 3-4 секунды задержали дыхание и плавно выдохнули. Suvda professional şekilde taymaq da pek meraqlıdır. Bu vindsörfing sport çeşiti. Oleg Şestakov Saq şeerinde istegenlerni böyle taymağa ögretti. Доска и парус. Погода сегодня, погода сегодня очень комфортная для обучения, поскольку нет волны, ветер очень слабенький. Ну, люди готовы для обучения, я так думаю, желающих много. По доске надо все время переступать, да, искать нормальную позицию для того, чтобы развернуть парус. Парус наклоняясь в сторону носа, у тебя доска, ну вот сейчас ветра нет, да, но реально меняет курс. Qırım Cumhuriyet kurort ve turizm naziri Sergey Strelbitskiy bildirgenine köre, bugünki künde yarımadamızda turizm faal inkişaf etmekte. Plâjlarnıñ sayısı 500ge yaqınlaştı. Yaz mevsimi daa başlanmağanına baqmadan Qırımnı endi 750 biñ turist ziyaret etti. Этот фестиваль, он и хочет показать вот то разнообразие услуг, которые можно оказывать на пляже. А еще одно направление, которое для нас очень важно, вы знаете, что мы, э, у нас уже работает интерактивная карта, и в этой интерактивной карте пляжной есть разделы, тематические пляжи. Мы очень бы хотели, чтобы в Крыму больше было тематических пляжей. Детские, спортивные, я не знаю, развлекательные, фантастические, космические. Любые, которые бы способствовали тому, чтобы туристов еще больше приезжало в Крым, потому что наши пляжи лучше. Tedbirniñ teşkilâtçıları festivalni ananeviy yapıp kelecek yılı mayıs bayramları künlerinde keçirmege planlaştıralar. Safiye Şukurova, Sabriye Halilâyeva, Edem İsmailov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20.30da kelecek haberler informatsion programmasını Neriman Tarsinova ile qaçırmañız. Yayınımızdan soñ ise canlı efirinde Meraba Ramazan leyhasınıñ çıqışını seyir etmege teklif etemiz. Biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.